ini angno Ranjit obose karon tamsane dara Jacob no ang to tamsane silia to siadu selai ni samase bo ulta bujui ano tam jeno prime temo ani bihik besaro khairok ni sau kintu abo tang asak sana thanglia but nang koroksa chief editor koroksa tamsane saluk nai hedebana nang koroksa tamsane sini theke nukjak sijak hedeba ningkai obose nang tini nang phrongnai borokse hedeba phrongnai borok bolte nang phonungnai borokse oba he hini sawo hongke kaisa tamsane slaino se silla ni buju hongkai abo to ang sanan thanglia se kokutuko haipeno dara Jacob nonos ang onai respect ru haji ang tini Ranjit jeneng bai hinjaknai borok hingkai kokhabose ang asuk social media rok ba asuk active krido karon ano bui tamsanai Ranjit sabo abo sabo je comment khane abo hairok mane tamsanai ang go asuk kok toring yado haipeno nang tamsanai dara ang no tabu takisi chasa kaham kai poriwoi afro nang ani mote kai খুব সম্ভব কিছা ডিপ্রেশন নক তংনা হাসি মানে ani wan chumani tai ko obon bagai to nang ang selai sime jaga suilar buji tong hedbana dara ang tajol মানে জলিফান tongdi abo ang kunung ya karon ang to nono kunung nukus heble heda hingga bono ani mote hingga tabu je mia rogo mia dang mu mia nong na nang je ni official face hedbana a jaga je hai sapai mani abo nung da na ni je o je ni tola tongnai rok da sai abo simen kai ang no tabu mane iko nor nugi manana buji na je ang to salia abo boda ang kha na buidang kha men ka busi nangka abo no nang jate nang live phai chano je kutung mani hedbana nangkai ang abo no na yo haipno public ro na yo no nang live phai kisa kok sawoi nini hamiano nang go sikai onek sanai hachi dara Jacob respect ro no na ang go tabung simiya nono nai hemeni nono follow khai hemeni bujika a thene se nang tangijin jolja kha abu to ang sia dara pohor chongni tui tang asuk tabuk kok sana thangla ang ken ni tui kok sana thangya bas ang je ani comment khai ang nung bai kutuk jangmani amon simse ang sana thangu bujika hingkai abono ang nayo je public rubano sawo nang tam sanai live video ni through theka sano hinmani ke live video ni hai ka ba video khai nang map sanang to ano bujika nang kache chi video tor nang sijak nukjak mane sak je nang samani ta a sung to asuk semiya ang asuk nin chai to qualification kore bar qualification to kore je nini simani nuk thini hinkai ang tamjin wan chu ka bu to lukurok se semanai lukurok bo sinai haita abono saudara please asuk no gotang de nang hai sapaji live dara Jacob lukurok no map sandi nang je tamsane dongo tv ni je press hoite nang je ano इनखेनो रंग जतन खनमन खना kaham hamya sini okra dara Ranjit ni khukti botama saka bidino pai asana tongmani bagai jotono pai playa hambaya faro tiprasa ayuklok thung